Канаш районӗ хӑй умне пысӑк тӗллев лартнӑ. Ҫитес 3 ҫулта пӗр ялта та кивӗ, ҫӗрӗшнӗ тата авариллӗ ҫурт-йӗр юлмалла мар. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Федерацин ҫемьесене кивӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли ятарлӑ программи хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Федерацин тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн 2015-мӗш ҫул тӗлне Канаш районӗнче япӑхрах ҫуртсенче пурӑнакансене пурне те илемлӗ, хӑтлӑ ҫуртсене куҫарма тивӗҫ. Ҫакна эпир Канаш районӗнчи Сиккасельне ҫитсе хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫак вырӑнта пӗлтӗрхи ноябрьччен ҫӗрӗшнӗ йывӑҫ ҫуртра ултӑ ҫемье пурӑннӑ. Газ тавраш пулман, йӗркеллӗ ҫӑвӑнса тасалма та майсем ҫукрах пулнӑ, кӗскен пӗтӗм ырлӑх урамра. Укҫи-тенки кунта карӗ 7 миллион та 700 ытларах, 700 пин ытларах укҫа-тенкӗ карӗ. Вӑл федерацирен, республика шайӗнчен панӑ укҫасемпе. Шкулта малтан ӗҫленӗ учительсем, ветерансем, воспитательсем пурӑннӑ. Вот ҫак ҫурта вӗсемех куҫаҫҫӗ. Вӗсен квартирӑсен лаптӑшӗ те малтан мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех пулать. Ну, малтанхинчен условисем лайӑхрах ӗнтӗ, унта удобствӑсем тулта пулнӑ пулсан вӗсен. Халь кунта шыв та пур, ӑшӑ та кӗрет, газӗ те пур, ванна та тата ытти хатӗрсем те кунта веҫех туса параҫҫӗ ӗнтӗ. Паян Сиккассинче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр Канашри ПМК строительсем тӑрмашаҫҫӗ. Ҫӗнӗ объекта куҫни те 2 уйӑх кӑна-ха иртнӗ. Апла пулсан та 16 ҫынран тӑракан ушкӑн мӗнешкел ҫурт хӑпартса лартнӑ. Штукатурка тата шалти ытти ӗҫсене пурнӑҫламалла юлнӑ, часах ӑшӑ пама тытӑнаҫҫӗ. Кунта эпир строительсен пуҫлӑхӗпе калаҫрӑмӑр. Вӑл шантарса парать, февраль уйӑхӗнче кунта пурӑнма кӗреҫҫӗ тесе. Пӗлтӗр патшалӑх программисем пулӑшнипе Хучел тӑрӑхӗнче 16 хваттерлӗ кирпӗч ҫурт ҫӗкленнӗ, унччен маларах Шӑхасанта вара 20 ҫемье ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ. Каланӑ тӑрӑх, правительство шайӗнче вот ҫак 3 ҫул хушшинче пӗр авариллӗ ҫуртсем те юлмалла мар тесе. Ун пеккисем пин 4 000 те 499 квадратный метрччӗ вот районта. Чи пӗлтерӗшли вара ялта ҫӗкленекен ҫак чаплӑ керменшӗн ял ҫынни пӗр пус та тӳлемест. Вырӑнти влаҫ вӑр-вартарах пулсан, хамӑр ҫывӑрмасан, тӗрӗссипе ялти нушаллӑ пурнӑҫа та йӗркелесе ямашкӑн паян майсем ҫителӗклӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.